Dala sam vam obećanje da ću s vama svako malo dijeliti recepte za neke klasične kolače. Jedan od njih je krtica kolač, ovaj put u četvrtastom kalupu, tako da imate dovoljno za više osoba. I bez puno priče krećemo u akciju tako što ćemo pomiješati kakao i ulje jer se na ovaj način aroma kakaa najbolje razvija. Ovaj miks stavite na stranu. U jednoj posudi pomiješajte jaja, dodajte prstohvat soli, šećer i vanilju koju sam nažalost u ovom koraku zaboravila pa kasnije dodala. Sve ovo mutite dok ne postane pjenasto i svjetlo žute boje. I u ovom koraku dodajem vanilju, nastavljam da miksam pa dodajem mlijeko i mješavinu kakaa i ulja, a nakon toga pomiješam brašno i prašak za pecivo i prosijem u nekoliko tura preko smjese. Zatim nakvasite kalup, stavite papir za pečenje, ulijte tijesto, poravnajte i pecite u zagrijanoj revni na 180 stepeni, gornji donji grijači otprilike 20 do 25 minuta i na kraju obavezno provjerite čačkalicom da li je kolač gotov. Nakon pečenja izvadite kolač, ostavite ga malkice da se ohladi i dok je još topao okrenite ga, skinite papir za pečenje i vratite u kalup, a ja to radim na ovaj način pomoću tacne. Sad otprilike 1 cm duboko urežite još topli kolač na ovaj način, pa gornji sloj odstranite jer ga koristimo za mrvice. Ja volim da stavim obruč oko kolača zato što mi kocke budu urednije i ljepše, ali ovo je opcionalno. Sad su ostaci biskvita na redu koje ćemo usitniti, a to kod mene ide putem termomiksa, a vi možete koristiti i mikser za smutije ili slično, uglavnom dok ne dobijete baš sitne mrvice. U sljedećem koraku gornji sloj premažite marmeladom od marelica kako bismo pokupili mrvice i kako bismo imali ljepši sloj kad se kolač prereže. Što se tiče banana, bitno je da su zrele, ali ne mekane, znači trebaju biti dovoljno čvrste kako bi kolač izdržao barem 2 dana u frižideru. Ogulite ih, prepolovite i još jednom prerežite pa redajte jednu do druge na premazani biskvit. Slijedi krema. Ako živite na njemačkom govornom području, možete se odlučiti da li da koristite biljno vrhnje, tad ne morate ništa drugo dodavati, a ako koristite klasično slatko vrhnje, tokom miksanja dodajte 2 vrećice kremfiksa. Također je bitno da vrhnje ne mutite predugo, ono bi trebalo ostati tečno. Ovo sa kuhinskom rolnom je jedan mali trik koji će vam pomoći da kuhinja ostane čista. U drugoj posudi pomiješajte krem sir, vanilju i šećer u prahu, a ovu mješavinu kasnije dodajete u vrhnje i nastavite da mutite dok ne dobijete stabilnu kremu. Na kraju umiješate čokoladne listiće i krema je spremna. Možete je nanijeti na banane. Sloj od kreme prekrijte mrvicama koje ste usitnili, a nakon toga, kad je sve spremno, kolač stavite na hlađenje na barem sat, 2 vremena.
Jedan savjet vezan za serviranje. Kolač je puno ukusniji i mirisniji ako mu date 5 do 10 minuta na sobnoj temperaturi prije nego što ga servirate, jer se na taj način razvija aroma. Stigli smo do kraja videa i kao što ste vidjeli, ovo je vrlo jednostavan kolač za napraviti, tako da vjerujem da će i vama uspjeti. A ako vam se recept dopao, ostavite mi like, pretplatite se na moj kanal i posjetite me i na ostalim profilima na Instagramu, Facebooku, TikToku i Pinterestu. A mi se vidimo u sljedećem videu.